Amour, cruel vainqueur, fuis puisqu'il faut que je te craigne. Et ne règne plus sur un cœur qu'on méprise et que l'on dédaigne. C'est bien assez de m'enlever l'espoir de plaire et de séduire. Ah, permets-moi de n'éprouver que les sentiments que j'inspire. Tendre amitié, plaisant des cieux, viens rendre la paix à mon âme. Amour m'embrasa de ses feux, reviens m'éclairer de ta flamme. L'amour fait payer ses faveurs, plus douce sans être moins tendre. Tu viens pour essuyer nos pleurs, et l'amour nous en fait répandre. Les feux sont plus purs que les siens, c'est pour blesser qu'amour caresse. À tous les âges, tu conviens. L'amour ne sied qu'à la jeunesse, par le temps il est affaibli. Et un jour il est infidèle, tandis que plus elle a vieilli, plus l'amitié paraît nouvelle. L'amitié vit sous un ciel pur, le trouble de légers nuages, et l'amour sous un ciel obscur, désolé par de longs orages. Une a pour but notre bonheur, pour régner, l'autre veut séduire. Une est la sagesse du cœur, l'autre n'en est que le délire. Lorsque l'amour nous a soumis, bien souvent sa chaîne nous blesse. On peut chérir quelques amis, il faut n'aimer qu'une maîtresse. Fervents d'amour peuvent changer, deux de l'amitié sont fidèles. Et ce n'est que pour obliger qu'à l'amour il vole les ailes. Et l'amour a pourtant du bon, tendre amitié je t'en supplie. Conserve sous un autre nom, son feu, sa brûlante énergie. Embrase, électrise mon cœur, et que l'objet qui m'a su plaire, sensible au charme de la sœur, la prenne souvent pour le frère. Chut, mon chagrin, tais-toi un moment. Une seconde seulement que je puisse reprendre mon souffle. Le cours de ma simple vie meurtrie que je suis. À jamais je l'ai perdu peut-être, ô Seigneur, qu'il était difficile de lui dire adieu, de laisser sa main, de quitter la mienne. Je l'aime tellement que cela me blesse, me brise et m'écorche. Chut, ma douleur, calme-toi, tais-toi juste là. Ce soir, ne laisse pas couler les larmes du bord de mes yeux. Mon cœur implose et supplie de l'entendre. Entendre encore celle qu'elle aime battre à son oreille. Mon souffle expire puis se coupe dans ma poitrine. Ma gorge crie des mots d'amour qu'elle ne connaissait pas hier encore. Attends, pas encore, reviens, reste, dis-moi que tu m'aimes, je t'en prie. Mets-moi dans tes bras, garde-moi, parle-moi, donne-moi ton air qu'enfin je respire. Je t'aime, chut ma peine, mon âme meurtrie. Bercez-vous ce soir, enlacez-vous. Mes larmes de mes yeux finissent par couler. Inonde mes lèvres pleines de ces mots jamais prononcés. Deux abris, tissus de frêles brindilles, mais comme un cœur veuf du bonheur rêvé. Froid depuis le jour où loin des charmilles s'est enfui les seins dans ses flancs couvés. À tes pieds mignonnes, un nid s'est trouvé. Moi, pour te l'offrir, je l'ai relevé. Sauf quelques duvets, quelques frêles plumes. Il n'a rien gardé de ses oisillons. Où que restait-il de ce que nous fûmes? En ce temps mignonne où nous confondions nos cœurs, nos pensées pleines d'illusions. En ce temps mignonne où nous nous aimions, nous avions laissé trop d'amour profane éclipser en nous le divin amour. Voilà qu'aujourd'hui le ciel nous condamne à voir notre ardeur mourir à son tour. Dieu nous a punis et depuis ce jour, notre âme n'est plus qu'un nid sans amour. Mais les fils de l'air ont franchi l'espace, léger, triomphant d'un vol radieux. Nous, ces traînes en l'aile éperdues, hélas, que dans les broussailles d'un ciel pluvieux, nous vîmes s'enfuir pâles, soucieux, rêves et pensées jadis si joyeux. Tandis que déjà, sur d'autres rivages, les heureux chanteurs ont pour l'avenir bâti d'autres nids sous d'autres ombrages. Nous voulons, sentant tout songe finir, nous voulons, blessés par le souvenir, au calme bonheur pouvoir revenir. Ah, pour que la foi renaisse et console, et nous l'âme en deuil et l'esprit navré, allons à l'autel comme un doux symbole, suspendre en priant ce nid rencontré, par le repentir au ciel consacré, quand Dieu notre cœur soit régénéré. Ce n'est pas ainsi que je t'ai rêvé. On admire en toi génie et beauté, et j'y cherche en vain esprit et bonté. Naïf abandon, grâce réservée. Hélas, il faut bien en faire l'aveu. Tu n'as rien de plus que les autres femmes, loin de repousser les vulgaires flammes. Comme un papillon, ton âme y prend feu. Depuis le moment où mon cœur en peine a senti couler son illusion, de sombres lueurs, ma pensée est pleine. Pourtant, ne crains pas qu'à l'affection succède la haine. Peu de son cœur gouverner l'essor. Ô faiblesse, ô force, ô délire étrange. Tel que j'aimais, la croyant un ange. Démon, je l'ai vu et je t'aime encore. Lorsque l'enivrant d'une erreur trompeuse, on te voit soudain pour moi devenir si cruellement froide et vaniteuse. Je disais, mon cœur, ô folle oublieuse, si jamais à moi tu veux revenir, te sera fermé par le souvenir. Et si me berçant d'illusions vaines, je croyais hélas que toujours on peut secouer sa chaîne, suspendre son âme au point où l'on veut, entendre à son gré l'ardeur qui l'entraîne, et la faire ailleurs renaître sereine. Superbe et cruel, je fus dédaigneux. À tes bons vouloirs, je me fis rebelle, et pour t'avoir
vu un instant si belle. Voilà que je sens des pleurs dans mes yeux. Ah, loin que par lui mon âme soit forte. Voici maintenant que le souvenir vers moi te ramène et vers toi m'emporte. Dans tous mes pensées tu peux revenir, car le souvenir te rouvre la porte. Le souvenir mignonne a raison, quand pour rapprocher nos cœurs qu'il désarme, il rappelle à moi ta grâce, ton charme, à toi la grandeur de ma passion. Oh, le souvenir mignonne a raison.